nasza rozmowa tutaj bardzo wiele wątków historycznych poruszyła, no bo trudno tych wątków nie poruszać. Jest to bardzo skomplikowana kwestia. No i właśnie, rozmawiamy tutaj zarówno o filmie, jak i o książce. Już po okładce widać nawiązanie do filmu, natomiast jakie są relacje tutaj między dziełem literackim a scenariuszem filmowym? No to jednak różnice są zasadnicze. Chodzi o to, że fabuła i standardy pisania scenariusza, który powstał jako pierwszy, są zupełnie inne niż pisania książki. W książce mamy tą szansę, że możemy pewne wątki wyjaśnić, tą szansę, że możemy pewne rzeczy rozwinąć. Natomiast film jak to film przemawia do nas obrazem, pewnymi symbolami, skrótowością, więc bardzo się różnią. Od razu mówię, że książka jednak jest znacznym rozwinięciem tematu. Tematu, który dla nas jest, nie ukrywam, tematem choć trudnym, niezwykle pasjonującym. I książka jest niejako wtórna wobec scenariusza, to znaczy ona powstała później, ale zapoznać się z jej treścią będziemy mogli wcześniej, czyli już... Tak, 5 września, więc to już tak za rogiem jest premiera książki, która oczywiście będzie dostępna i w internecie, i we wszelkich możliwych księgarniach. Natomiast film, premiera główna warszawska będzie 11 września w Teatrze Polskim, a później będzie prezentowany jako główny film otwierający Festiwal Filmów Fabularnych w Gdyni. A od 21 września zapraszamy do kin. Zapraszamy serdecznie, żeby poznać lepiej tę historię, miłosną historię na tle burzliwych wydarzeń pierwszej połowy XX wieku i to tu na Kaszubach, gdzie naprawdę ta wielka historia działa się, to wszystko, czego uczymy się w podręcznikach, możemy zobaczyć te miejsca, gdzie to się działo i sami jesteśmy tak naprawdę potomkami, nie tylko możemy zobaczyć potomków uczestników tych wydarzeń. Tutaj na przykład na 179 stronie książki jest bardzo ciekawa rozmowa dwóch bohaterów. Już sobie tutaj otwieram to wydanie. A nie, to 178 strona nawet. Więc jest tutaj pytanie, a w tobie jaka krew płynie? I w odpowiedzi odpowiada Cygler, pytasz jakbyś nie wiedział. Tutejsza, kaszubska, to znaczy polska. Od co? Później okazuje się, że gdzieś wygaryna jeden z bohaterów drugiemu tę walkę o polskość. To jest też chyba od takiej strony etnicznej bardzo trudno określić przynależność Kaszubów, czy też te sposoby, z jakimi utożsamiali się, zwłaszcza w tamtych czasach, prawda? I tak i nie. Kaszubi jako całość zawsze garnęli ku Polsce. Język jednak jest zbliżony do polskiego, dużo bardziej zbliżony. Natomiast jest tak, że to jak to w życiu na terenach pogranicza. Tu jednak ścierają się różne kultury bardzo brutalnie, bardzo dramatycznie. Jest kwestia wyborów. Nie tylko jeden, jest kilku bohaterów również pochodzenia kaszubskiego w naszej opowieści, którzy zdradzili. Którzy zachowali się bardzo, bardzo podle. Natomiast to są wyjątki, jak gdyby potwierdzające regułę. Ta pamięć tych wielkich postaci Abrahama, Rogali, Miotków, Cyglera, którego tutaj zacytowałeś, tam nie ma wątpliwości. Kaszub równa się Polak. Ale czy Polska przyznawała się zawsze do Kaszub? Śmiem wątpić. Wielokrotnie była zdradzana wielokrotnie zdradzała Kaszubów, tak jak Jungszy
w chwili tej największej zbrodni absolutnie zdradzili w imię finansów, może strachów, może zdradzili również Kaszubów. Mhm. Czyli bardzo często byliśmy po prostu zostawiani sami sobie. No tak. To są niełatwe wątki, o których możemy dowiedzieć się więcej z lektury książki Kamerdyner. Przypominamy, od 5 września dostępna, więc no, tutaj naprawdę o kwestiach historycznych moglibyśmy chyba rozmawiać jeszcze do późnego wieczora i wtedy nie wyczerpalibyśmy wszystkich wątków. Nie wyczerpalibyśmy. Pozostaje tylko zaprosić, a zaprosi nas współautor scenariusza Marek Klat, scenariusza do książki Kamerdyner oraz scenariusza do książki, powiedziałem chyba nie tak. I scenariusza i książki, tak jest. Więc tylko pozostaje zaprosić. No serdecznie zapraszam do lektury, ponieważ temat jest mało znany, ale jest tematem pasjonującym. Jak przedstawiliśmy go różnym, na przykład dystrybutorom zagranicznym, jeśli chodzi o film, to naprawdę nie mogli wyjść z zadziwienia, bo nie mówię, że z zachwytu, ponieważ jest to absolutnie dramatyczna historia, ale z zadziwienia, jak dramatyczną, a przy tym pasjonującą i na swój sposób piękną historią jest historia tego skrawka ziemi. I to powinniśmy propagować, powinniśmy być z tego dumni, powinniśmy to powinno być tym jądrem działania i to było naszym zamysłem, żeby to pokazać. Mhm. Zobaczymy, jesteśmy ciekawi efektów i już we wrześniu je poznamy. Rozmawiamy z Markiem Klatem.